Document ĩĩ nĩyo ĩkethwa ĩikũlw'a ngavana Masaku ya executive. Ona ti ya county assembly, nĩ ya executive. In the absentia. Syatũmĩiwe 2014, 2015. In the absentia. Maikũlw'a, mwĩvingũa TV mwĩw'e. In the absentia of the governor, yes, Machakos County, the senator, can you take over? I proceed. Yes, take over, take over, take over. Thank you. Na nĩ kĩnuto, ũla ĩnekũlw'a eteelesa ũkũlya. Ndio. Ĩthukĩĩsye vyũ. Auditor General ethaa na opinion itatũ mwĩw'e. Ndio. Nũlikanaa ĩla ĩngĩ naĩvaa nakwĩa ĩla nasyaisye masaku ma Masaku kuma 2013 inception ya devolution yambĩĩa mpaka ũmũnthĩ, accounts ila syĩkĩtwe vau syonthe, sya myaka ĩsu yonthe, na yu ngũũtavya, syambĩĩe na financial year 2013-2014, ũsu mwaka ũmwe, financial year, of course, mwaka ũsu weethwa na mwĩto wa disclaimer. Nĩ kenda ngũtavye disclaimer ĩ kyaũ, in terms of Auditor General opinion, nĩtwĩminĩa. Na ũndũ ĩw'e ndyasya accounts ii syonthe sya Masaku syĩ kyaũ, syĩ disclaimer. Na ii report syonthe ti nguĩte vaa mafaili onthe tya. Asu mo ngũnĩawa ĩkũkua. Na nĩmakua mpaka moko matilĩke. Na nĩneena mpaka kanyw'a watũke. Nũndũ nĩneena ũla wĩ w'o, nĩneena nĩ kenda andũ ala manyuvie ngamonĩe, nũndũ nĩthĩie andũ maĩthaa mene vala nene. Ninyie ngwete document, na we namũtavya with authority. Ĩtĩkĩla yu nũngũmũtavya, nũndũ ũsu w'o wĩ w'o. Na andũ nĩmeũkũlany'a ĩ. Yes. Yu twĩneenanĩsya ĩũlũ wa financial year ya 2014, 2015. Na ndwaĩ vo. Waena. Mũthama emi ũkũlya ĩngĩ. Yu ndimanya nũndũ nĩwũkaa vale wamũkũlilye. Vai vandũ vatonyeka ũkoselela vakaku. Aiye, nĩwĩsĩ kyaũ? Nũndũ program ĩla yĩvo nonasĩ nayo Senate nayo, kana mbunge Senate yo thĩna wayo. Ethwa yu masavu ma 2013, 2015, I mean 14 na 2014, 2015, nĩndĩ meũsiwa. Na yu twĩ almost 2020. Imaanisha ala ma ĩvinda yĩ makekwa. Nĩ ũndũ ũmwe kwasya kĩla kĩw'ũ kyavĩtĩile vaa kwake ungu, ĩla kwaĩ mbua myaka ĩthaĩle, kĩw'ũ kyu tũtave, tũtũnge, twĩkye kĩĩmanĩ kyũke ĩngĩ. I'm very sorry. But anyway, iko shida. All in all, it's not in vain. It's not in vain. Kwoou, we ngũkwĩa ũmũnthĩ, auditor report ĩla wasisya, wooka, ĩla wooka Masaku, nĩwoka aka kwa andũ ala ma accounts akasya, nĩnewe masavu ma kĩndũ kĩna kwa mbesa, tũũkĩ twamũnenga budget ya, twasye billion ta 10, for example, mwatũmĩie ata? Mayĩete kĩla mekũete. Kana maiwa tũnenge supporting document sya ũna ũnana. Masaku nĩvethĩwa pe problem ya kũ provide documents ũndũ mwĩao wa Public Audit Act ũneenea, ũla wasya documents syaĩle kũetwe within 3 months. Wasisya section 47 ya Public Audit Act, nĩno nguĩte vava, nĩngwa page 47. Yasya time limit for submission of accounts or financial statement shall be submitted to the Attorney, not Attorney, Auditor General within, the law is within 3 months after the end of the fiscal year. In other words, Masaku yũka kana kĩla mũndũ wonthe ala mosio masavu, or any county, yaĩle submit document ĩla yakũlw'a nĩ Auditor General within myei 3. Lakini Masaku ve problem. Nũndũ document isu vaa ũndũ ũandĩkĩte opinion yake nthĩ yonthe, ndaa providewa throughout, ndanewa documents kuma ona ĩvinda yĩu ya 2013, 2014, 2015 document ĩsyaie ivo. Na nĩwandĩkĩte syonthe report nĩ ĩno, nĩngũtiĩa. That is the truth of the matter. Na nĩkyo ona masavu ma Masaku mena kyaũ, mena question. Ĩla tũũlika vo nũkwona mbesa syana syaaie cumulatively. Vai mũndũ kwĩthukĩĩsya wĩsĩ nesa mbee wakwa. Nũndũ ninyie ngwete report, ninyie nzomete, na nĩka kwĩka law, nĩkĩte finance, na nĩkĩte accounts. Tuko pamoja? Nĩ proceed. Twende kazi. Ĩla wa report wasoma ethwa na option itatũ. Nĩsyo ngwendaa wĩthĩe nĩtwakwatya kĩndũ kĩĩ kĩtawa disclaimer, ethwa na syĩndũ itatũ, qualified opinion, na ĩngĩ yĩtawa unqualified opinion. Qualified opinion sya auditor syĩthaa, I mean, opinion sya auditor syĩthaa si itatũ, classify in three. Qualified opinion nĩ mean ya accounts kana answers ila syanenganwa to him, they are unsatisfactory. Wewe wasya nĩ qualified, wĩna shida. Ve syĩndũ ũtatanasũngĩa satisfied. Nĩwasũngĩa, lakini ndũneka ata? Ndũnete kĩla ũkwenda. Ĩ, na no nasye, ũsu ekavaa, nũndũ at least no waete o syĩndũ. Onethĩa nũkenganĩte. Ĩ, aye nengĩ ndomanyĩkana, no waete kĩndũ, ti awetaa kĩndũ out of nini. I will tell you accounts is scientific. Mwenge wa newa 100 kwa wewe na wĩke nĩwaĩle kũ account anĩsye receipt. Nĩ scientific. Vai kĩndũ kya kũvavatĩthya kana ilikuwa. It's either nũtũmĩe mbesa nesa kana ndũnatũmĩa. There's no two way traffic about it. Ĩla ĩngĩ yĩtawa, ĩla yĩ Masakũ ĩsavĩte, nĩ ĩla yĩtawa disclaimer. Disclaimer opinion ya auditor, ĩla ngũkwĩa Masakũ, all the reports ilyĩ ũu. Na ũla ũkaeta ũvũngũ, oke, nũndũ nini ikwete syonthe, na ngũmũtia copy. Yasya, when institutions is unable to provide relevant information. Ngakwĩa yu ati information ĩna, ũkakondete syĩndũ ingĩ, which are the facts, kana material evidence as prescribed, kana ũndũ PFM Act, Public Finance Management Act, pamwe na Public Audit Act requirements. Kwoou, ĩla ngwasya mindo sya Masakũ, yu syonthe syĩna disclaimer throughout. Na the record va yĩmini kana Auditor General nĩwatatie mũno within ĩvinda yĩĩ, mwĩao ũsu wa public audit ũnenganĩte 3 months. Anewa document ila wendaa asisye kana kweli mbesa yatũmiwe nesa, ndakwata. Nĩkyo Masakũ ekie nĩ disclaimer. Na veitha ve problem nene ya ngavana kwĩyumya vau. Ĩla ĩngĩ ya mwiso yĩtawa unqualified. Ũkilikana ya mbee yĩ qualified. Kwoou nĩ the opposite of qualified. Qualified. Therefore, nayo opinion ĩyo ĩmean kana Auditor General nĩ satisfied na financial statement ila syanenganwe nĩ county ĩsu, na he has no question whatsoever. No ũnengela ĩtawa ĩ mũsũngũ clean bill of health. Kwoou a good example nĩ ta Nyandarua, mũlikana Nyandarua na Makueni sometime wĩtina nĩmo malidĩte. Na ikyo ona ma qualifyie, manewa mbesa mbingĩ nĩ donors. Nĩkwĩthwa nĩmũneekie nesa. Ũndũ kana kea nesa kĩlasinĩ keawa, hai, nĩtũkw'a mũthwe tũkũĩvĩa visi ta mwĩ, kana tũkũnengwa kasawati. Tũkũnengwa kasawati. Kwoou, kĩikeka masavu mekawa nesa. Kwa kaunti syonthe, nĩkenda imini service, no mbesa ii nĩ sya mwananchi. Wĩsaĩthĩa kaunti syonthe syaĩle, tondũ ta Kristo twĩthaa twenda tũkwate perfection nzeo tũiĩ ĩtunĩ. Ũtheu. Tũkona Yesũ mũthaa mwiso, wĩtha ũtheu, na w'o ũtheu nĩ, wĩtha twĩtha Auditor General atũnengane qualified opinion. No ta kũiĩ ĩtunĩ. Ala makai ĩtunĩ, iva na mwĩne twe kũ apply. Ala makai ĩtunĩ, mena ndono. Makethwa me qualified. Kwĩ mũseo ala metawa Catholic watawa twalani. Ndũi ĩtunĩ na ndũi mwakinĩ wokai twalani. Aya, disclaimer. Tei Masakũ nĩ mwakinĩ. Mwa manono na mina. Typically, tene na tene na chao, na tene. Unqualified. Na andũ ala metĩkĩle Yesũ no ũti ala mamwĩtaa Mwĩai, Mwĩai. Nĩ mwĩtĩkĩli ũla wa, ũla wa w'o wĩkalaa. Wamaanisha. Ĩĩ, na nĩ clear kũiĩ ĩtunĩ nĩ kĩndũ no kĩnini. Nĩ kwosa, nĩ kwĩtĩkĩla Yesũ na ndeto syaku. Mũlaĩka ũvĩtĩte. Nĩ kwĩtĩkĩla Yesũ na ndeto syaku, na kanyw'a waku. Kana Yesũ nĩwe Kristo. Na meko maku. Ĩĩ, na meko, anyway, nĩwe Kristo, na ũyokoka, na ũyĩũmanya ũiĩ ĩtunĩ, ũyĩkala nesa. Nenda tũkyambũie. Tũsyoke ĩngĩ mbungenĩ tume kanisanĩ. Consequences ila syĩvo nĩ kyaũ? Waĩle ngũlya logical question ngwĩsĩve from you nĩ, yue opinion yetha yĩ nthũku ĩ, mine ata? Aĩle kwĩka ata? Kana ĩla keka naĩ, na kayĩka nesa sukulu kekawa ata? Kaisamũlaw'a? Ĩthukĩĩsye kũsamũlw'a kwa mbee. Auditor General, consequence ya failure ku provide kana comply na Auditor General's question, syĩthaa silĩ, ve sanction ile ũtonya ku attract. Sanction ya mbee yĩ nthĩnĩ wa mwĩao ngũnengete wĩtwa Public Accounts. Audit Act. Audit Act, number 34 of 2016, section 54, wakavingwa avu sisya, o ũte one yandĩkĩte kyaũ? 54 yandĩkĩtwe withholding of funds by parliament and county assembly. Kũu ngavana akama kũsũngĩa isi na ndinesa ona county Kenya yĩkĩte ũu, then Auditor General ena right ya recommend immediately. Na yĩ nthĩnĩ ya katiba, mbunge, that is Senate, kana National Assembly, kana County Assembly, yĩ freeze kana yũngamye mbesa ila syũnewa ngavana. Mpaka mangavana Kenya, nini, mpaka ekata, wĩthĩe nĩwanengana document ila ũkwendeka, the satisfaction. Twĩ vamwe? Of course, we document ĩnengana within 3 months. Na kĩla kĩngĩ, section 48 ya public accounts yasya, within 6 months after the end of each financial year, the Auditor General shall audit report in respect of that financial year. Ĩsu nĩ article 229 of the constitution. Kwoou within 6 months, end of each financial year, nĩw'o waĩle ũlika akeka ata, akeka masavu. Kwoou Auditor General, yu isu nĩ protect ya kana, tinye nzaũvĩtye document, katiba article 229 yasya, we ũseũvye masavu nũ, ti Kavaka, ti Mutula, ti Enoch wa Kitui, ti whatever senator wava, masavu aya maseũvĩtwe nũ? Nĩ Auditor General. Pamwe na andũ ma county. Nĩwewe? Pamwe na andũ ma county, mo maseũvasya kyaũ? Masavu. Kwoou vaiketha mũndũ wĩsa ũkũna simũ asye, "Kavaka tu nĩ ĩsavu yaku ũtwaie." Aiye. Twĩneena ũla yu, na nĩwe noka nguĩte mavuku vaa, ndiũneena kuma akili, ngwete mathangũ. No tũlika vo ĩndĩ yu. Haya, tũisye ĩndĩ kũndũ kũla syaangie ndaka. Ndimina ĩndĩ yu, ndũkĩte nenda ũmwĩa kana mbaitũ, yu nĩndĩ mwaka wa kelĩ, ũla wa devolution, na nĩw'o yu tũĩka audit sya myaka 5 mĩthelu. 2014 kũu. Yu nĩ mwaka wa thanthatũ twĩka devolution, lakini yu twĩ kũũya 2014, 2015, ĩla ona ndyaĩ senator, kwa accounts ya Masakũ sya 30th June mpaka 2015, kuma 2014, 2015, mwaka ũsu, ũndũ weew'a section 226 ya kwasya accounts iseũvw'e. Na ndiu ngwenda wĩthe nĩ mũseng'a nĩkĩ masavu ala imeũkosiw'a oyu, myaka 6 ĩthele, ĩtũkĩte myaka 7, nĩtũminie myaka 2 nthĩnĩ ya Senate. Myaka 7 yu nĩndĩ mwaka wa kelĩ ũũsiw'a. Twĩ vamwe? Haya. Na mwĩ ila disclaimer naweta ya opinion kana Auditor General ndaanewa syĩndũ akethe satisfied. Syĩndũ ila waĩle ũprovidiwa na ndaaprovidiwa record ila waisye nĩ ndaanewa tender document register. Number 2, no vungwe. Number 2, vingwa page 2 vau, neno. Na sisya va. Nisoma basis for disclaimer opinion, limitation of scope. Sisya va, soma va, nzome vau. Soma vau, Kĩsũngũ. Despite numerous requests in writing for access to various Access anewe. Procurement records, payroll records, and other records on amounts transferred to third parties. These were not provided. These were not. These records include Were not. Tender Were not what? Were not provided. Kĩkamba? Yani, Document ĩndĩ itanengwa. Auditor General ndanewa. Ndanengwa. Thank you. Endeea. Records ici nĩsyĩ vaila ũtanewa, na nĩsyo thematic, nĩsyo syĩ maana nthĩnĩ wa masavu onthe andũ ala mekaa accounts. Tender documents register, Isu ndanengwa, na original tender and the procurement committees meetings. Minutes, minutes. Procurement plans, advertisements for contracts and supplies, Endeea. Bill of quantities from Public Works Department were not available for all works done and were in existence. The bill of quantities and work done was always not Was always at variance. Ici syonthe variance mwĩthukĩĩsya, mavalũa ala ma contract, advertisement, All government ĩthũkũmaa, ona national government ĩthũkũmaa, twĩkaa through advertisement ya syĩndũ. Minutes ila mekalaa nthĩ. Thank you, thank you. Makaandĩka, makasya, Auditor General asya ndaanewa, endeea, ila ingĩ, endeea, nĩ syonthe document. Tender award minutes. Aye, number 6, evidence of Evidence of evaluation minutes and that Public Works Department was involved in evaluation. Number 7. Number 7, tender award minutes. Ivo ndaanewa. List of pre-qualified suppliers. Ndaanewa. Number 9, complete payroll records. Ũndũ andũ maivawa. Ndaanewa. Supporting documents for amounts transferred to third parties. Yes. Isu nĩyo ya mwisho. Soma ĩthĩ asya ata, in absence of In absence of these supporting documents, Nĩwe ũkũneena, isu document atanengetwe ũkũneena. Yu isu nĩ mwalyo wake, syĩndũ isu onthe nĩ asya atĩ ekasya, in absence of these supporting documents, the property of the The propriety. The propriety of the expenditure for the year could not be confirmed. Inava Kĩkamba, easya mbesa ũte syatũndũ syatũmĩwe Masakũ financial year we. No document isu syonthe 10, very important, ndananewa. Therefore, it means, Nde ũndũ aĩtonya kwĩka kĩndũ. Ndatonya kwonania mbesa isu syatũmĩiwe ata. Nĩkĩ printĩtwe yĩ in black? Kana print ya ũndũ angĩ nĩ ma white. Isu ti photocopy, nĩngĩ nĩumĩtie. Oh, nĩona ko ĩthĩa yĩkĩtwe nũndũ ndaĩw'a mũyo. Tũkũthiĩ ndĩ. Oh, twĩka mathiko nũndũ twĩkĩana. Aya, aya, yu, Mwenge, wokasisya noti 2, vingwa vu noti 2. Na tũithi na mĩtũkĩ masaani ona makwa ma account. Kĩto kuna kĩnuto. Pame revenue. Revenue noti 2 yonanie ĩvinda yu mwaka ũsu Masakũ yanengiwe 7.5 kyaũ? 7.54, 540. As in short, 7.5 kyaũ? Billion. Billion. Masakũ yakwatie mwaka wa kelĩ 7.5 billion. Okay? Out of which? Na wasisya noti 2, yasya billion, soma vu billion 100, million 100 nĩsyĩkie ata? Noti 2.1, sisya vu, Auditor General, 2.1. Sisya mbola ndwĩsĩ ndũsoete maũndũ aa mami. 2.1, noti 2.1 nĩ vau. Ici mbesa ini ici syoke yo, okay. Na kwa nayo kwa moko. Eka nĩ mĩtũkĩ, nũndũ nĩ document ngũtia. Noti 2 nolo kwenda ese va. Noti 2.1 kana mbĩtie ofisi yakwa provide. Natha nĩ wetwa Etala ingũtwa kana Watũngũlũ kana Masinga ingũtwa. Noti 2.1 yonania million 100, nĩsyaaie because there was no supporting document provided to confirm the alleged withholding by the National Treasury for an earlier obligation alleged to have been paid on behalf of the county. Isu nĩ out of ila 7.5 nthĩnĩ wa isu milioni 1 maĩsyo vala waendie. Milioni 100 syambie kwa instant, isu syaie 2.1. So not Auditor General, not point 2.2. Ũla ũkũnotia noti. Other revenue. Of course, ĩvinda yu Masakũ nĩyaĩle ũkolany'a koti. Koti wa 1.3 billion, ĩla ĩtawa own source revenue. Ĩla twĩsĩ mbesa syumaa kwa treasury, na ila own source revenue, ila ingĩ donors. Mbesa ĩthaa na source itatũ. Kwa hiyo twĩneenea own revenue. Ĩvinda yu mwaka ũsu, Masakũ yaĩle collect 1.3, twasye 1.4 billion to the nearest. Kusumĩte nthĩnĩ ya rent, rates, nyũmba, business permits, parking fees and licenses. Eka tũsisye kana nĩ ya collect 1.4, mean 1.4 billion ĩsu kana nĩ ya ata, kana ya collect iwe. Of course, in short, nĩ kana nũndũ wa ĩvinda, ayasi information ĩla wanengiwe yonanĩtye kana budget ĩla proposiwe on collection yaĩ way ahead, I mean, way ahead of that. 2.7 billion nĩsyo syaĩle collectiwa ĩvinda yu. Lakini wona vaa ĩla yu vai nini, waumanya na isu nĩwĩthĩa vai shortfall ya mbesa isu waumanya. Vakuvĩ nusu milioni. Vakuvĩ nusu million. Kwa to them vai problem. Nũndũ mayatavany'a kĩtumi kyaũ revenue yatheeie. Na yu no nĩ ũtavye kĩndũ kĩmwe nĩ observe ndika masavu asu wĩyo. Yu no wasya average, holding everything constant, ĩla ĩtawa nĩ economist ceteris paribus. No sisya, no twasye, ever indeed Masakũ yaĩle collect ya 2.7. Record ila ingĩ syonthe nsomie accounts mpaka up to date syonanasya Masakũ tu collect ya less than a billion. Kana ĩla twa collect mũno nĩ around, twasye 1.3 billion, tũmanenge benefit. Yu kuna myaka ĩsu 5 kana twĩvo, 1.3 billion, myaka ĩla 5 yu ĩnathelile. No wĩse ĩthĩa yu, therefore, twĩna deficit ya mbesa ila twaĩle ĩva, kana no twasye Kĩkamba, kana mbesa ila sya collectiwa na andũ makekĩa ngusunĩ, nĩ worth 6.5 billion. Only from own source kwa myaka ĩsu 5. Tweka na mũla yĩtawa extrapolation. Ngi twaya ndio sukulu 1 plus 1 ndio 2. Biashara iko na mũlolongo. Yes. Biashara iko na mavoko, ithaka. Yes, yes. Syĩthĩawa rates. Yu, Masakũ. Nũndũ vai ĩvinda yu twaesa collect 2.7. Hakuna. Na accounts syonthe nĩ ngwĩte. Anyway. Oi, na thwali, twasana masembe, twĩsyoka bangi record sya revenue sya mavoko mũno mũno mavoko. Syonany'a kana Auditor General yasya mbesa ila syaĩle, yonany'a kana amount ya 702 million, million twasye 700, including direct banking sya 40 million was collected during mwaka ũsu wathelile. Kwoou 700 million nĩsya collectiwe, vamwe si include 40 million sya banking. Akasya, however, nĩ mũtumĩa wĩkalaa Tito, Tito akating'asya, however, asya, we, ya, however, kwani yapinduka. Auditor General akasya, however, revenue did not include related revenue collected from hospitals and liquors. Ayasya ve mbesa syaaie. Na isu syaaie nĩ ũtavanĩtye vava, nĩ syana ii? 16 million, or 16.2 million nĩ syaaie nũndũ yaĩkwa nthĩnĩ wa kyaũ kĩnandũ kĩĩ kya revenue sya mbesa ila sya collect kuma mavisitali nthĩnĩ wa sub county syonthe syĩ nyanya, na ila ingĩ syumaw'a nthĩnĩ wa area ya maũkĩ, liquor licenses, ila sya Mamba, ilavu, kyaũ. Syonthe. Kwoou loss ila yeethĩiwe ĩvinda yĩu nĩ ĩno, vango nĩ 16 point kyaũ, 16.2. Nasyo mbesa isu yasya nĩsyatũmĩiwe. The loss, or the money was spent directly contrary to section 109 of the Public Finance Management Act. Yasya mbesa isu nĩsyatũmĩiwe vate ithini ya kyaũ? Ya mwĩao. Wa mwĩao wa Public Act. Ũla wasya very clear kana mbesa syonthe sya own source syonthe syaĩle kwĩkwa nthĩnĩ wa, syaĩle ũtũmawa nthĩnĩ wa treasury. Mbesa syonthe sya collectiwa syaĩle ũtũmawa kwa treasury. Nũlikanaa ĩvinda Joe waĩ na problem ĩsu atũmĩĩte. Kwoou ii syatũmĩĩtwe na end from there, either syaĩle ũsanctioniwa nĩ National County Assembly. Ya sanctioniwa. Mindo iko syĩthĩla syonthe. Ndeke nini, neka nini ĩmwe. Mengũa, na ngũa nzome, eka nini ĩmwe. Eka nini ĩmwe, ngũa, na mene wapi. Ona mũndũ nĩkaiwe anonge, eka nini ĩmwe. Ũmĩĩsya vyũ, this is special, kenda wambĩta vanuka. Eka menenge maximum attention, nasoma mpaka kwa yucha. Endeea ndũkawae. Eka ĩmwe we mangi we kali. Vengĩ kona yĩtwa unsurrendered. Nũkĩte vana ũndũ ũmwe. Interest. Another 151 million. Isi basi ya revenue ya kuma sub county hospital. could not be confirmed that there was no record or return on nini, on revenue. Kũu ve mbesa ingĩ 151 million nĩthi syĩwa sya mavisitali kũu syaumĩte nthĩnĩ ya sub county itaeka ata, itaakaũndwa. Therefore, ũkaonany'a mbesa ila syonthe ila itaakaũndwa, loss ila itwa occasion ĩvinda ya according to the report nĩ 55.7 million. Isu isyo syaaie. Na akasya ĩndĩ vava akasya, NB, note it well, in order to cover up the loss of 55 million. Mũndũ ũla wekaa accounts-inĩ kũya Masakũ, nĩwendie ũvithany'a. The account were cooked up as double counting entry on the amount. Aendie kwĩkĩa mbesa ii sya 95 million ta mala elĩ. Syekĩwa nĩ kenda wĩthĩe nĩwakava ĩ one ĩ deficit ĩkĩthĩa yonany'a ĩta 151 million. Aya, ĩngĩ nĩ 53 million revenue kuma kwa liquor licenses. Amount 53 million could not be confirmed. 53 million point three, first of 54 million syĩwa Auditor General yasya yaitonya kũakaũndwa nũndũ vai supporting document from the sub counties. Ĩla ĩngĩ three revenue items sya drop iye. No kũkũlya nĩkĩ? Ũkasisya vaa ve area itatũ revenue wasya syathee in percentage. Imwe na revenue ya mbee nĩ market stroke trade centers fee, mbesa ila syosanawa kũu masokonĩ. Ndũnyũ. Ũkasisya kuma syatheeie kuma 949, twasyo 950 million to 56 million. Almost kuma billion to 56 million. Ila nĩ drastic percentage amenangete 94%. Yani, reduction ĩ loss. Mbesa icio syosawa soko. Ĩ, syoka sya pyũ. Syatheeie na 94%. Na 94%. Kuma 949 million mpaka 56 million. Aya, rents. Rents sya drop iye by 55% kuma 40 million to 18 chao? Million. 18 million. 55% almost katikati vu. Aya, Pistali hospital fees kuma 160 million sya drop, kuma 160 million sya drop by 56 million. Si mala atatũ. Which is 65%. Isi syonthe, mbesa isi syonthe wongelany'a, paya mwiso ngũsya mũtavya nĩ mbesa siana syonthe nthĩnĩ wa financial year ila Masakũ syaaie. Na nĩsyo ngwĩwa mũtwe wakwa wĩ mũthũku, ngũkũlya makũlyo. Eka mũtwe ũthũke. Nĩneew'e ngavana nũmbingũĩe kaati ya ngaadmitwe Masakũ nũndũ kava kakenena ngawa mbesa, nĩneena ũndũ sio wĩa wakwa. Maũndũ mo mwenge kũkwĩa ũeke ũneena. Naku wĩa kwĩ wainĩa kameme va. Aya, twĩ vangĩ, proceed from domestic and foreign grants. Mbesa ila syanenganiwe nĩ mandona, nithi, sisya nesa. County received 119.5 million kuma domestic and foreign grants. Ila nĩ donor funding. Nasyo ithi syailye ta ũũ. Ĩmwe nĩ Danida. Danida yatũnengie 24.3 million sya releasiwa through exchequer syoka. Ĩla ĩngĩ nĩ HWO, ĩla ya health, World Health Organization. Yanengie Masakũ 95 million. Isu sya release direct to the county government of Machakos. And again, measya, auditor nũkũkũlya, yasya no documents were provided in support of WHO funds. Completely. Akasya, consequently, asisya area ĩsu ya donor funding, there was loss of 7.5 million. Nũlikana vaa nĩvo mbesa ila yona nini, EACC yendete ku investigate. Other than Maroba, pe ila yaete ya mbesa sya Danida syewa syaumiwe directly, sya donor syaumiwe directly, syekwa kwa certain CS, na mbesa sya ano. Inena with a lot of authority, no nina document, na ĩkoani nĩ pending. Expenditure, mbesa ila syatũmĩiwe ĩvinda yu nĩ financial year ending 30th June 2015 nĩ 7 billion. There was no supporting record of original entries like invoices, LPO, and relevant payment voucher, na compensation sya employees. Na kwoou easya, out of the 7 billion, mbesa ila syaitonya kũakaundiwa, ila sya akaundiwa nĩ 3.3, kwoou umany'a ila itaakaundiwa nĩ 3.4 billion. Tũsembete kĩnuto. Ve ĩngĩ kwĩtwa use of goods of services. Okay? Nayo 1.3 billion yonania by loss ya expenditure. Nũndũ there was huge increment. Na wenda ũsisya page 27, ĩsu ngũnengete, yandĩkĩtwe. Ĩ auditor. Baba, syoka vaa nĩno. Ĩ auditor. Ĩ auditor vaa nĩandĩkĩte na kalamu red vu. Syĩ vau syonthe ikonania minutes 1 to 6. Yakasya, these huge expenditures were not supported with any documentary evidence. Document, mbesa syatũmĩwa 1.3 billion, lakini kula mbesa syatũmĩiwe ata, ndanewa document within the prescribed time, ĩla ya 3 months. Within 3 months. Ve nyamũ ĩngĩ yĩtawa note 3.2, unsurrendered imprest. Mbesa ila mwosaa ta vau, simũo syĩndũ, na isu iso ũtũnga na receipt. Ĩvinda yu sya masavu yaisya 20 million, 20.3 million Ya akaundiwa, nũndũ na va explanation yanenganwa for the surrender. Na ti clear mbesa isi atũmĩiwe ata. Ve point ĩngĩ vu, ĩkwĩtwa 32.3, ĩtwa missing payment voucher in relation to total expenditure on fuel na lubricants. Easya isi atũmĩwe sya mauta kwĩkĩa ngalĩ mauta. Mangalĩ mauta. Na lubricant ĩngĩ yĩkawa service, ĩkatindwa oil na syĩndũ isu syonthe na ngirisi. Easya 158 million ya akaundiwa. Okay? Out of 158 million, only payment voucher were provided for the audit verification, leaving unsupported, in other words, in short, nthĩnĩ wa 158 million, payment voucher ila sya county government yaetie nĩ worth 43 million. Waumania, mbesa ila ũkwasya sya, nũndũ ina supporting document nĩ million siana 37 chao? Million. 37 million. Tũseme tũkĩlũmina. Routine maintenance of motor vehicles and other transport equipment and asset. Goods and services. Veasya vai loss ya 45 million, vai loss ĩngĩ ya 19 million, kwoou total loss ila yaaie on routine maintenance of motor vehicles and other transport ya akaundiwa nĩ million 60 na chao, 64. Na ina 64.5. Na kasya no documentary evidence were provided for the audit verification to support the expenditure then. Sio makũlyo ala metha maendeea. Tũendee ũkĩtũmina. Foreign travels nũkili na atwa, ila syaendee, ma MCA matwawa kũya, wewe andũ vaina kũndũ kũngĩ. Paa nũkũnemanya yasya, ve mbesa syaaie 756 chao million. Ma MCA masponsiwe mathi kũndũ kwĩtawa World Ploughing Championship in France. Mandie kwĩloela nini, ũĩmi ũndũ wĩma wa matinga. Kũya France, na mbesa ila syatũmiwe nĩ milioni 756. Nĩona Mũchanja vaa, metho masaani, we ndauga kĩndũ kĩ. Ĩĩ nĩ lithanji kĩnĩ, ĩĩ nĩ tambong. Namo. Aya, sisya baba, ii mbesa syonthe nĩ ivatha tũtambulatĩte. Na twatambulate, ii mbesa ila sya, waisye loss ila sya unaccounted for. Nĩ milioni 20 ya chao nthĩnĩ wa matribu. 28. 28 point chao 5 million. Mbesa isu ya akaundiwa. There was no supporting document. We. Ona eko ũu no kulia na ine na yasya, ona ndesi benefit myao yaetiwe andũ mathi kuona ũndũ matinga mekũĩma. Ma MCA. Ve ĩngĩ baba. Mzaa tuikana na mwana. Mama. Ndũkatele nũkũwawe. Nĩngũwa. Kamũtwe. Number 3.26. Rental of produce assets. 9.8 million. Occasioned with no supporting document. Ve loss ĩngĩ ya 9.8 ya rental. Ila syoosiwe sya asset. Itaakaundiwa. Ũndũ ũtonya osa rent, na wakũlwa nĩ mwene nyũmba, wĩthĩa ndũtonya akaendi na wosie. Kwoou mwene nyũmba nĩthi andũ ma Masakũ, ninyie nĩtũnthi twĩkĩte ngavana vu, na inyuĩ twĩkĩte senate na mũndũ w'onthe wandĩkĩtwe. Kwoou twaĩle kũ account 9.8 million nĩsyaaie. Loss of another 7.7 million to an insurance agency syaĩviwe matukũ 2 mwei wa keana, wa katano 20 chao. 15. Nĩsyaĩviwe 7.7 insurance agency ndyĩsĩthye ve ĩvinda yu, ndaetwe supporting document. Water mapping, nĩmwamĩw'ie. Water mapping incurred expenditure of 187,865,301. In other words, almost 188 million syĩwa mbesa isu ya akaundiwa. And out of which another 10 million were given to various county officers for the same purpose and had not been surrendered at audit. Kwoou maofisa amwe ma county ala ma coordinate ya wĩsu metwĩka manengiwe mbesa 10.3 million. Makũna wĩa ũla maĩle wĩkata, o ũkũna. They never accounted for that. Aya, ĩ yonthe nĩ summary ĩmwe, ndeto ĩmwe. Transfer to the government entities totaling to 232 million for the financial year ending 30th June 2015. Mbesa ii syonthe nũkwona ila si involve 40 million, 80 40 million, 40 million. Nĩsyaĩ, na nĩsyaĩle kũikwa housing mortgage scheme fund to the county assemblies. Ya akaundiwa. Ya akaundiwa. Yue, nenda twĩkoko. Nũndũ vatialye ndatĩka ilĩ. Yeah. Na masaa ĩmeothela. Nenda tũkĩtoisya generally syĩndũ isu syonthe mwaka ũsu. Imbesa siana ata? Na ũindavya kana ũkũmũ ũsu yu ũneena naw'o, now'o ũkathi ũneena naw'o mbee wa Senate. Kĩtui, wĩthĩa andũ ma Masakũ nĩmeũmanya ĩ. Yu ndekalĩlei na kĩndũ kĩna mavingũe TV. Ordinarily, ndiwa committee isu ya CPIC, ĩthwa Kajang. Lakini nĩtwĩtĩtwe ta interested senators. Yes. Wa county isu, yu ta Nyeri, senator wa Nyeri akethwa mũngĩ Maina, Ephraim Maina. Mũthenya wa mbee. Mũthenya wa kelĩ nĩ Masakũ. Senator Boniface Mutinda Kabaka loile va. Lukono. Mũtwe ngalĩko ya Lukono. Na Maleti, na Jacinda, andũ onthe ala ma finance onthe, ala me mamũtetheesya, moke, makuĩte document ii, syakũlw'e myaka ĩsu yonthe, nĩ kenda moke ma satisfy auditor. Auditor General, I mean, committee ĩno ya Kajwang'. Nĩendai. Na nina, ona ndikũlya makũlyo, na makũlyo makwa maiketha met variance from this. Actually, makũlyo ana manga itwinĩĩa. Nũndũ yu nĩndĩsĩ ona tiwesa makũlyo kwa mwene. Masaa mathela. Lakini ĩkũlyo yakwa nenda ũkĩtũtavya mwene nthĩ. Wĩthiũ makũlĩlya. Ene 2014, 2015. Wĩthĩa makũlĩlya mbesa siana ata? Ila syaie mew'e yu. Yes, simaena. Ĩthukĩĩsye nĩ kana summarize you in one word. Mbaitũ, ĩthukĩĩsye vyũ, na mũilũmya vyũ. Na mũngaja na nthũkie mũtwe nĩ sawa, mpaka yĩ sawa. Na nawe mpaka yona nthĩ wĩyo. Nasoma mpaka saa 10 sya ũtukũ, nakoma 2 hours. Mpaka ndikomaa mũno. Ĩthukĩĩsye ngũtavye. In short, in summary, nĩkenda, so what are we saying? We yonthe. Ona wavoya, ona weka maũndũ maseo nthĩ ĩno, yonthe twĩkaa maũndũ aa onthe kenda tũyĩtune. Yu na masavu ao onthe ũndũ, vai time nĩ mine, ĩvuku yu nĩ nene. Lakini nĩ summary va, the upshoot, lawyers ya the upshoot of it all is the follows. Wenda ata? No nasye, financial year ya 2014 na 2015, kĩndũ kyo kĩũkũlwa vaya, mwaka wa kelĩ wa devolution. Budget ĩla, revenue mbesa ila syanengiwe county mamina ĩka budget, syaĩ 7.5 billion. Kwate nesa, syaĩ 7 point kyaũ? 5 billion. Billion. Lakini, kwa masavu aa ũndũ meekiwe, na mbesa syatũmĩwa naĩ, na syatwawa ũu ũu, kĩkya ũlũ kĩi mwene. Budget isu nĩ ekialĩ, nĩ overshootie, nĩ yavĩtũkie 7.5 billion. Yavĩtũka na 18.7 billion. Na to me, yu nĩvo thĩna wa Masakũ wambĩĩe. Mwaka wa mbee waĩ kavaanga, nũndũ kwaĩ teething problems. 2013. Lakini ũũ wa kelĩ, yu nĩvo mbalasi syathũkĩiwe. Vaa ngong'u kũu, no nĩkwĩe kana ona ngavana ũla ũkoka Masakũ next time, ona tha nũũ, ndĩũmata. Aketha na wĩa mũnene mũno wa kũĩva deficit ya mbesa ila syaĩe. Kana makwani ala matiĩtwe. Kana, in other words, yu mbesa ii, another implication, ii syatũmĩiwe naĩ, yĩmini mwene ndakwata development ila waĩle ũkwata. In other words, vala ngavana athũkũmie thakĩte lelũ ta ilami kana itatũ, nĩ sure keka mbesa ii syatũmiwe nesa, twĩthwa twĩ na malami maingĩ maendete na Kĩvaũnĩ, maendete na kũũ Kalama, kũndũ kw'onthe kũla kũya Muli Farm, mpaka na kũya Kalakala, kũndũ kw'onthe kũla kwaĩle, ona kũũ Kĩsekinĩ kw'onthe, kũla kw'onthe kwaĩle ĩthwa kwĩkĩwe lami, mbesa isu yatũmwa nesa. Mheshimiwa, na ũsu nĩw'o ũla wĩvo, na ripoti ĩsu nĩkũlilye ĩsainĩtwe nũũ, nĩ Kavaka kana nũũ? Yeah, ĩseũvĩtwe na ĩkasainĩwa nũũ? Auditor General. Nye nakĩtonee na kyaũ? Yu no ũndũ ũmwe na mũndũ wa Bible, enene. No ũndũ ũmwe mũtũkũnaa mũno, ndikwala. Nyinye kũu, nyinye mwenge kũu. Saa ingĩ, ĩla pastor ũkũtavya ndeto, asomaa ndeto kuma va? Ĩvukunĩ. Biblia ndasomaa. Order, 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 member. Member. Nĩ saa 2. Order. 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 Nĩ saa 3 na ndagĩka 2. Order, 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 order. Order. Nzeve ya Mũsyĩ FM saa 3 twĩ nake, twĩthĩwa nake Mheshimiwa Senator wa Masakũ Boniface Kavaka. What?